Sãn-biisi, QTV ket pa d pʋʋs n be ne yãmb ned kama yembr yembre. D pʋʋsda ne woongo d kibaya ne moor pʋgẽ tɩ d pakda d rũndã kibaya ne Burkina Faso tẽngã naabã sẽn be Djibouti sooga be rasem a tãab. Tõnd la b na n tʋme ne Djibouti tẽngã naaba sẽn kẽed ne b kaag-kõngã yaa pak n taar na zĩndi tẽmsã yiiba sẽn na yẽ tɩ b tõoge n tʋm tʋʋma ne taaba vẽenem sĩid woto. Tẽngã naabã sẽn tĩimsi Djibouti yaa ne a beoore zĩ-zãmbɩlengõ. Burkina Faso tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore sẽn tall sõsg ne Burkimbi sẽn voe Djibouti wã, b rɩka sẽn yɩɩd lɛɛr tõre n na n sõse a wilga tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore bãmb sẽn vʋɩ beene n to-to. Kell n yaa sabaabo tɩ tẽngã naab na n koms vot rãmbã sẽn zĩnd novembre kiuugã sẽn looge a sẽn kẽn to-to. B sõsg sẽn leb n le paas zug n beenre yaa pak n tar ninga b sẽn dat n na n viglgi wogdg ne Djibouti. D kelg tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore. Donc pour cette visite qu'on va entreprendre demain, voir un peu. D kaagrã yaa sẽn na n gese tẽmsã yiibã tõe n naaga taab wẽn wẽn n tʋme ba tɩ b zĩisã sã n zãra ne taaba la leb y gese yaa tʋʋm sag bʋse la tẽn-kãensã yiibã sẽn yaa Afrik tẽmse tõe n naag taaba n tʋm yiib soaba n tagsdame tɩ d sõsga ned kam fãa na n kõ a yãabo tɩ tõoge n yã bũn-yãngã n leb taabã pʋgẽ bũmb zãnga Afrik tẽmsã sẽn yã tɩ zu-loees ninsi sẽn tog n tɩ yɩɩda bã-longdmã n paase tẽmsã alzɛgsã n na yidgi tɩ ket n ketẽ. Les questions économiques, etc. Burkimbi wa sẽn be Djibouti wã, b zẽka pẽk bo toor-toore n taas tẽngã naaba neb na kẽndrã la b kell n zẽk zu-loees nins sẽn be ne bãmba n taas tẽngã naaba yaa sẽn kẽnd ne tẽmsã yiibã pak n taar na tõog n tall pãnga sẽn na yɩl n tɩ tʋʋmã na kẽnd yɩ bɛɛl la vẽense. D kelga Urbain Bako, bãmb la Burkimbi wa sẽn be Djibouti n vʋɩ no-rɛɛsa. Aujourd'hui, nous sommes en de très bonnes relations avec ce pays. Nous y Rũndã vivons. zuga d moora noomã ne tẽn-kãngã nen-bʋɩda d vʋɩ ne taaba tɩ d vɩɩm yaa noogo la wakat kõngo tõnd tẽngã naaba tõeme n yẽs ne b na-taaga sẽn na n yɩl n tɩ bas visa wa. Rẽnda yaa bũmb sẽn na n sõng tõndo tɩ nin-bʋɩda kẽna b leebga Djibouti Burkina, Burkina Djibouti wa lebg faa-faaga. Burkina et Djibouti. Djibouti yaa Afrik tẽngã sẽn be wĩndg sẽn yitẽ tẽng-n-biisã sẽn be beenrã b pa ta million a yembre la Burkimbi sẽn be beenr n vʋɩ b yɩɩda bãmb piiga tẽega tɩ na tẽ tɩ tẽngã naab sẽn zẽk b naoor n kẽng beenrã yaa rasem naase la b sõm n tɩ maan beenre yaa zãnve kiuurã sẽn 68 yʋʋm tʋsi la 61 yembrã la b lebgda. Bureau burkinabé du droit d'auteur koɛɛ-koɛɛga BBDA tʋm no ning sẽn geta rĩndɛnbã na paame b tʋʋlga keoogo moona tigsiga ne Burkina Faso rɩɩm-dɛmdba sẽn kẽer nendẽ yaa rɩɩm-dɛmdbã na tõog n bãng na kẽnd b sẽn segla tũ campagne rãmbã sasa parti politique rãmbã sẽn tiki b rɩɩmã sẽn na yɩl n nooge b tãp biisã sũyã. D paamda vẽenem tisga sẽn yaa soaba ne Ami Valian. Sɛk-kãngã pʋga yɩ lohorem tɩ BBDA wa na sus ne rɛɛm-dɛɛmdbã sẽn kẽende ne b ligdã pʋɩɩba b sẽn boond tɩ droit rãmba sẽn tɩ yɩɩda rɛɛm-dɛɛmdb ninsã reemã parti politique rãmbã sẽn dɩke n deem b campagne rãmbã wakatã novembre kiuugã sẽn loogã. Rẽ wã sɛkta kãngã yaa tɩ sõog sõse ne rɛɛm-dɛɛmdbã tɩ b lagem taab n gese na kẽnd ninga b sẽn na n dɩke n tõog n pʋɩ ligdã tɩ zemse. Armel Compaoré yaa taoor soaba n be BBDA wã n get ligdã pʋɩɩb yelle. Parti politique rãmbã yao ligde yãmb da zĩnd yãmb zĩnda yãmb yɩ kaseto sasa kãnga ya b n yao wã yaa sẽn na yɩl tɩ tõnd kõ b autorisation tɩ b tõog n utiliser b tõog n tall tõnd yɩɩndbã yɩɩla b meeting rãmbã sasa n na yɩl n noog militant rãmbã sũuri. Donc ligd ninga tõnd sẽn de novembre sasa wã yaa rẽ la tõnd maan répartition spéciale na n yao artiste rãmbã n deembã. Sɛkta kãngã pʋga rem-dɛmdbã zẽka zu-loees wʋsgo. Zu-loeesã yaa bõe b wilgame tɩ sebd ninga b sẽn segd n naage n wilgi tɩ bãmb reemã naaga campagne rãmbã wakatã seb kãng ka be la sẽn kɛɛd ne yel-kãng wɛɛngẽ taoor soab n get ligdã pʋɩɩbã yelle. A Armel Compaoré kõta vẽenem. Tõnd bool-b lame na n kõ koeese ãna répartition wã yɩ bõe zugu yaa fãa gɛɛla fãa gill yɩ wãna yaa rẽ la tõnd information bãmba la tõnd bool n na n kõ la bãmb me sãn na tar koeese b sogse tɩ d paam n vẽnes yam. Rɛɛm dɛɛmdb ninsã sẽn zẽk b karga n wa sɛk kãngã wã kell n pẽga yam yãk n ninga BBDA wã sẽn maana. B kell n gãda lohormã n boole BBDA wã tɩ b nidg bãnga n maan ne sekta kãngã buudu t'a yaa bũmb sẽn sõngde. Rẽ loogr poore, b kell n gãda lohormã n wĩngi tɩ rɛɛm dɛɛmdbã pa yi ye, tɩ bala yaa sẽn kolg rɛɛm dɛɛmdb 300 la sẽn gʋls b yuya BBDA wã. D kelga Usman Isaac Subɛɛga tɩ bãmb yaa reem dɛɛmã. BBDA rãmbã sɩd boola tõndo par rapport ne parti politique zĩigẽ. Parti politique rãmbã n wa n yao droit rãmbã sõm n yao a tisi rãmbã. Yaa rẽ la tõnd fãa me wa n na n kelg rẽ yã kãng zugu. Bon, la d bãngẽ n na n yẽ to-to la poe taab yam n na n maan to-to tɩ tʋʋm na kẽng toore. Wala yaa rẽ la tõnd fãa me n wa. En tout cas, réunion zĩnda laafɩ la yika laafɩ. Bon, la b yeelame tɩ bon na gesa semaine pʋgẽ n bool a tis rãmbã. Bon, n kõ ned ka fãa na droit fo sãn dɩɛma parti politique pʋga. Bon, bɩ fo me dɩ droit yaa yiib tɩ yaa tãabo a bɩ fo me dɩ droit wao tɩ pa waoome yaa fo pʋɩɩre. Bãmb yeelame tɩ pa ned pʋɩɩr pa root ye. Tẽegre yaa parti politique rãmba na maan bãmb 60 la sẽn wa yao ligd neb sẽn data reem dɛɛmdbã reema b miting rãmbã wakata. La ligd kãngã yaa tõnd seefa wa miliyõ 14 la zak kɛgeng wotone. Ligd kãngã pʋɩɩba b wilgame t'a na n sĩnga janvier kiuga sẽn 14 2021 wã yʋʋmde sẽn sĩngẽ ne yibeoog wakat nii wã waoodg kaan la bobo dɩla so la a na n dɩka sẽn ta kiuga yembre. Barka Ami Valian. D gomda kʋdemda yelle. Kʋdemda la gilg n ges na kẽnd boola na n tõog n tiki sẽn na n yɩl tɩ sẽn be Burkina Faso la zãma zẽnse tõog n tall nonglem a pʋgẽ. Segdame tɩ b tõog n paame kibay sẽn kõt vẽenem fasi bũmb nins fãa sẽn tõe n wa kaage sẽn na yɩl tɩ na tõog n paama pidsgu tʋmd n ninga sẽn geta. Kʋdemda la gilg n ges solma talla seg taaba sẽn na yɩl n koms ne fãa ne kãn fãa na tõog n kẽesa toor tɩ rẽnda paam pidsgu bene zĩ-zãmbilgo. Gilg n ges yel-soalmã neb nins sẽn sẽbg b sʋk n get tɩ yel-kãens fãa yel kɛpɛ na n tõog n yɩ vẽenegã. B lagm maana kʋmsgo yel-soalmã sẽn be Burkina Faso we-vɩɩsã naasã fãa gil kɛpɛ pʋgẽ tɩ nin-buiidã yib n togd n maanda b nif kaseta. La rẽ kʋms kãng pʋgẽ wã sã n ministɛr ninga sẽn geta kʋdemda la gilg n ges yel-soalmã secrétaire général la a wilgame tɩ kʋms kãng soabã yaa bũmb sẽn na n kɩte tɩ yel-soalmã gilg n ges Burkina Faso kaanrã a tõog n paam pãng n paase. Bɩ d kelg la sɩna sẽn poore bãmb sẽn ministɛr ninga sẽn geta kʋdemda la gilg n ges yel-soalmã secrétaire général tɩ b kõt d vẽenem. Si nous arrivons à avoir D sã n tõog n bãng yʋʋmd pʋgẽ sẽn gilmd b n get b yel-soalmã b sẽn boonde tɩ turist rãmba satellite sẽn tõe n kõdo na n sõngd lame tɩ tõog tɩ tʋʋmã a yɩ pidungu la sõmd n me yɩ zĩndã pʋgẽ. La sẽn na n yɩl tɩ na-kẽnd kõngã sẽn yaa kibaya koolga paam pidsgu segdame tɩ d reng n koms kibaysã zãng fãa d sẽn tara sẽn kẽed ne a pʋg-sõora wakat pʋgẽ n tɩbs tʋʋmã wã tɩ sẽn tara b tʋʋm pagsã wã fãa tõe n kẽes b toogo. Tɩ ba kõese sã n maane yaa tʋʋmã na-kẽnde sẽn yaa yaka sẽn na n sõngdo tɩ tõe n bãng rĩnga kɩ-bay nins tõnd sẽn kõta a kɩdemda zãma zẽes neb la tẽngã pʋgẽ neb tɩ b tõe n yik b yam leo yĩng bala n wa gilg n ges yel-soalmã b sẽn boonde tɩ tourisme. Leb na n sõngd lame tɩ tõe n pʋgẽ n ges tʋʋmã buud toor-toor sẽn kẽede sãamba ribd wɛɛngẽ la kẽna tʋʋm noẽ b sẽn boonde tɩ agence de voyage rãmbõ. Et des agences de voyage. Ne neb sõsga wotone rã yaa ne neb sẽn be b tʋʋm kãng pʋgẽ wã n yãagd nin-buiidã tɩ b na yɩl n tõog n maana b nif kaseta. La rẽ wilgame tɩ sakta kãngã botoone rã nika fãa yel kɛpɛ sõma ninga toogo tɩ b tõog tʋʋm ning b sẽn na n tʋma. D kell n kelga la sɩna sẽn poore. Nous sommes venus ici. D sɛka rũndã wã yaa sẽn na n koms tʋʋmã wã b sẽn gãnega n ning na-kẽndr zugu la tɩ yeele tɩ yaa tʋʋm sẽn da zoe n maane ned sẽn yaa wai n pa ta piiga kotame tɩ ned kam fãa kẽes b toogo tɩ yaa sẽn na n yaa yaka la d na n tõog tɩ na-kẽndrã d sẽn gãnega a tõog tɩ nebã fãa kẽes b toogo n tʋm b tʋʋm pakre. Bala a baasgo yaa yãmb n be tʋʋmã wã zĩisẽ n sõngd nin-buiida ne kɩba yaa koolgo dɩ sõmbame la segdame tɩ tõog n naag taaba n tʋm tɩ rẽ n yɩɩd nana nebã fãa yĩnga. La sẽn kell ne tʋʋmã wã remsga d na n talla yẽsga tɩ d kot ned kam fãa sẽn zẽka a naoore n wa tɩ yaa sẽn pẽ bɩ sẽn zãrẽ tɩ d kõp koɛɛ tɩ b me kõ na-kẽnd buud toor-toore sẽn yaa tʋʋmã na-kẽndre sẽn tõe n tiki n tʋme. Des idées pour améliorer ces méthodologies-là. Yaa neb sẽn tar neb pisoobe la sẽn zĩnd sɛka botoonrã. La rẽ yaa sẽn zãad b yel-soalmã rota sẽn yaa gestionnaire des sites touristiques neb nins me sẽn get b ribda roto la ne neb ninsi sẽn maood n dɩkd nebã tɩ b na yɩl n tõog n gilg n ges tẽngã. La rẽ nin-kãensã fãa gil. Zĩ-kɛpɛ sẽn zĩnd beendrã yaa tɩ b tõog n mao tɩ kodemda sẽn be Burkina Faso kaanẽ wã tõog n paam gesgo la koglgo sẽn na yɩl n t'a yɩ sõmbo. Barka Berenze zãmbelengõ d na n tĩmsa Togo tɩ Burkina Faso transporteur dãmba n paase leb kãsem-sã rãmba b sẽn boonde tɩ opérateur économique rãmba b da fɛ dãmba b zẽgsda b sũ-pãno koeese sẽn kɛ ne zɩɩba rikre b sẽn taande CBC tʋʋm-noorã sẽn get rẽnda yɩa sɛk kãsenga b sẽn boonde tɩ assemblée générale la b tall yã pʋgẽ be me b wilga zu-loees buud toor-toore sẽn dɩkd b zɩɩba lebdba sẽn yã tɩ tõog n paam zɩɩba n dɩka sẽn be a pʋgẽ d paamda vẽenem ne Ami Valian sẽn lebg n kũms n pʋɩt nedo. Burkina Faso transporteur dãmba lagm n tar sulla opérateur économique rãmba la chauffeur dãmba sẽn be Togo soolem wã sũ rɩɩka hal wʋsgo ne Conseil burkinabé des chargeurs b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ CBC wa sã n yaa ne sul kãnga a wĩndgame tɩ bũmb fãa ra kẽnda wa sẽn segda hal tɩ tã wakat ninga b sẽn tik nug n dɩk ne kẽndre sẽn kẽed ne zɩɩbã sagbã sẽn wat Burkina Faso kaanẽ wã la nin-bãmb n wĩndgame tɩ na kẽndrã b sẽn dɩka tɛka tɩ b rɩk tʋʋm na n beoolg CBC wa ade transporteur dãmbã paamda zu-loees buud toor-toore b tʋʋma wɛɛngẽ. A Amir Wedraogo ya Burkina chauffeur dãmbã lagm n tar sulla sẽn be Togo soolem wã no-rɛɛsa. Parce que sẽn ne bãmba ye gouvernement wa ne bãmba, donc bãmba pa sõmba kelg tõndo bãmba tar affaire ne opérateur économique, ba tar affaire ne bãmba tar affaire ne chauffeur e comment dire, bãmba pa tar affaire ne commerçant, bãmba pa tar affaire ne ned baa yembre ya Burkina pa tar affaire ne représentant, pa tar affaire ne mandataire ya Burkina zɩɩbɔ. Donc obligatoirement rẽnd b tall zɩɩbã wã kõ bãmba saame bãmba décret woto. Donc c'est e bãmba ne gouvernement n tʋmdɛ, donc tõnd yaa ne zaala, donc bãmb pa gom tõnd goam ye, sinon depuis b wa n na applique tɛka pa maan réunion ne tõnd ye, pa gom tõnd goam ye. Bãn t'a bala n ning b loa namba n wat ne application modèle sẽn pʋg n ka sebrã pʋgẽ, donc kɩtame tɩ suscite colère wʋsg n ning paoorã tɩ nebã wʋsga wala yãmb yã video namb wʋsg n circule a tɩ wa yɩ zab meng neb ne kẽer ne taab sʋka. Voilà, donc yẽ rasmã yiibã yẽnda problème n be paoorẽ wã kɩ tɩ paoorã meng tʋʋma ralenti wʋsgɔ. Sã n yaa ne Amid Wedraogo neb tɩ b n taasã b wĩnigame tɩ pa noorã rɩkre n tar zu-loeese nin-bãmbã taalgda faîtière unique des transporteurs routiers du Burkina wã n leb n paas CBC wa tɩ yaa bãmba n tar chauffeur dãmbã n nams ne b tʋʋmã wɛɛngẽ. Décret wã sẽn wa n yoome sɩd tõnd yaa décret wã tõnd fãa karema décret wã tõnd pa obstacle la décret wã application wã wa lebga ne obstacle, parce que ned ning tõnd n tẽed yẽnda n kɩrd problème n kõt tõnda yaa wa décret wã waanga b yãka bãmba yiis kɩrenga tɩ tõnd maga tɩ tʋʋmã na n lebga nana n kõ tõnd mosã la tõnd wa mikame tɩ yẽnda ne CBC le lebgame n collaborer n lebg n zuiid rolla to tɩ pa décret wã sẽn wilg tõnda ye. Donc à partir de rẽ tɛka suscite yɛl wʋsgɔ nebã sagda teedã paoorẽ wã b sẽn kẽngẽ CBC yaa tãmb tɩ pa paam bõa rẽnda b lebg n tʋg n yã FITRB ou bien OTRAF tɩ b vɩɩsɛ yãmb sãn kẽng be tɩ b yetɩ ne ne yãmb rɩk bãmba loɛɛmba la bas yãmb loɛɛmba parce que décret wĩnga woto. Bon, tɩ rẽ fãa tɩ tõnd tall goama b pa kelg tõnde, donc yẽ ya problème tɩ CBC meng pag noor ka tɛka. Voilà, parce que pa tõnd yen ye ye b sẽn wa n wa ne b décret wã rat applique to-to wã ba tẽngã rẽ meng mikame tɩ pa sakde. Nin-bãmbã wĩnigame tɩ b ninga bãmb kɛɛnga wakat ninga tõnd tẽngã taoor dãms n degs noyã rẽ yĩng kɩtame tɩ b pa get bãmb zu-loeesã yelle rẽ loogr poore b wĩnigame bala tɩ bãmb datame tɩ neb ninsã b sẽn yãk tɩ be taoore n namsd bãmb vɩɩmã tɩ b pa tõe n tʋma b yãk nin-bãmbã n ledg neb a taaba. Ya talata raare la Burkina Faso goos ne taoor soaba reege Luc Marius Ibriga tʋʋm no-kãseng ninga sẽn gũusa goos neera tʋʋma la gɛɛla buud toor-toore bãmb logr poore b reega namɛrg tẽngã no-rɛɛsa sẽn be n wa Burkina Faso d paamda vẽenem sẽn kẽed ne Burkina Faso goos ne taoor soaba Christophe Dabire sẽn sɛge b sã n ba n deegba ya ne a Belin zĩ-zãmbɩlengõ. Tẽngã naab kaaga loogr poorẽ janvier kiuur sẽn piila nii wã sẽn loog ye masã yaa premier ministre Christophe Dabire la neb ninsɩ sẽn get b kãdemsã tʋʋma la goos neerã tʋʋma sẽn yaa to-to wã tɩ booname tɩ ASELC yaa kʋmsgã yiibame n kʋmse yʋʋm 313 wã a ne yʋʋm 310 wa yã la b sẽn dɩk n tas premier ministrã la rẽ sã n ne koɛɛsa Luc Marius Ibriga a sẽn zẽke yaa tɩ kʋmsg ning sẽn kʋmsa 2018 a yʋʋmdã yaa sẽn kẽnd ne sama la kãdemsã rota meebã Burkina Faso kaanrã zug n bed n leb le paasde 2019 a yʋʋmde yaa kʋmsg n kʋmse sã n ne bãmba neb ninsi sẽn gilgd n get kãdemsã tʋʋma. Le rapport 2018. Met le doigt sur les baux administratifs. Tʋʋmã d sẽn tʋme 2018 a yʋʋmde d sẽn komse a teesda tõndo goos neemã tʋʋm noe zagse zags-sãndbã n be n wilgd n tɩ goos neerã luya zagsa t'a tʋʋm noyã be be tɩ wakatg ninga zaka menga pa sakde ne tʋʋm noorã tʋʋm ye. Teesg sẽn kõ be yaa tɩ goos neerã nidig pãnga n tõog n me a tʋʋm noyã zagsã toore leb n yɛɛ boto me la d yɩ tees yã goos neerã sẽn tare tʋm no-kãsemsa sẽn dɩk b rãmb tʋʋma tɩ b tʋm n sa tɩ b pa yaooba pʋgẽ be zu-loe kãseng n be be tɩ bala goos neerã sẽn tare tʋʋm noy nins sẽn tʋm tʋʋmdã n sa ligri rãmba a pa ta tʋʋm no nins sẽn deeg b tʋʋmda n tʋm n pa sa la tʋʋmdã me leb n pa sɛge neb sẽn da gãneg to-to wa ye. Dɩl be d wilgame tɩ segdame tɩ b renge n yiis goos neerã sẽn tar tʋʋm noyã sama sẽn na n yɩl n sõnge tɩ Burkina Faso arzɛka a tõoge n kẽng taoore. Pour permettre un meilleur fonctionnement de notre économie. Kʋmsgã to sẽn dɩk n leb n taas premier ministrã yaa sẽn kẽer ne kʋʋrã wã tʋʋmã sẽn tʋme yʋʋm 315 wã la pʋgẽ beene wilgame tɩ kʋʋrã wã zĩige yʋʋm 315 wã kengr n kẽng pʋgẽ beene la yʋʋm 310 wa yã kʋʋrã wã sẽn kup yaa noor 214 la a wae t'a fãa gil kɛpes n kʋms taaba a rɩka sẽn na n ta lɛɛr 43. La yʋʋm 315 wã yaa noor 273 la a sẽn kupa a deb sẽn kʋms beenrã yaa lɛɛr 93. D kelga Mariam Gini kɛɛma bãmb sẽn lagm n get kʋʋrã wã na kẽndrã sẽn yaa to-to. Cette année, nous disons que il y a une amélioration. Rwanda yʋʋmna m tɩ n yeelame tɩ paoosg paasame d sã n ges kʋʋrã wã wɛɛngẽ koabg pʋgẽ sẽn kolg yopoe n paase rẽ kɩtame tɩ d get n tɩ kʋʋrã wã kupgã pa le ya wotone. Maam ne yãmb sẽn tʋmd ne kʋʋrã wã Sonabɛl la rɩka ne kẽndre n na yɩle zu-loeesã ra le yɩ wʋsg ye yaa rẽnd yĩngã la yãmb sẽn ne nidg pãngã sẽn be kʋʋrã wã wɛɛngẽ wã sẽn sõng tɩ tat nin-buiida. Employé. La sẽn deng tɩ premier ministre Christophe Dabire na n deega Mariam Gi nin-kɛɛma n paa ne Luc Marius Ibriga wã yaa namarɛk tẽng no-rɛɛsã sẽn be Burkina Faso ka la b rɛɛ yã la nin-kãense sẽn seg taabã yaa namarɛk tẽngã ne Burkina Faso pak n taara sõsga la b lagm n sõs yã. Barka sambisi True TV jatba ya kalada kibayana tik runda ti pus yam ner kama yemre sẽn dɩk weere n kɩlg zolat kõta taaba sɛka beoogo tɩ kibay sẽn be bɩ leoog rɩke n le taas yã.